Rwan, Eileen Beasley. Llaw I fyny os ydych chi wedi clywed amdani o'r blaen. Ambell hyn ydych chi wedi. Wel, mi oedd Eileen Beasley yn bwysig iawn yng Nghymru, oherwydd mi nath hi sefyll dros yr iaith Gymraeg. Nath Eileen Beasley sefyll dros yr iaith Gymraeg yn ganol yr 1950au. Mi gafodd hi fil drwy'r post yn Saesneg. A dyma hi'n deud, hei, dwi isio bil yn Gymraeg, os gwelwch chi'n dda. A am flynyddoedd, mi nath hi wrthod talu'r arian nes oedd hi wedi cael bil yn Gymraeg. Ac yn y diwedd, mi nath hi lwyddo. A mae'n bwysig oherwydd mae gennym ni gyd hawl I siarad Cymraeg. Yn yr ysgol, adre, yn ein gwaith, wrth chwaraeon, yn bob rhan o'n bywyd, mae gennym ni'r hawl I siarad Cymraeg. A mae hynny oherwydd Eileen Beasley. Nath hi wneud yn siŵr bod hi'n cael llythyr yn Gymraeg. Felly mae'n bwysig bod ni yn ddiolchgar o be nath Eileen Beasley, a nath hi sefyll dros be oedd hi'n goelio yno fo, be oedd hi'n gredu yno fo. Felly mae Eileen Beasley yn ddynes ddewr iawn a pwysig iawn yn hanes Cymru.